Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн библиотекинче Елен Нарпи ҫыравҫӑн Телей патне пин ҫухрӑм кӗнекине пахаларӗҫ. Прозаикӑн хайлавӗсен ҫак пуххи Цифра аталанӑвӗн министерстви ҫулсерен йӗркелесе ирттерекен грантсен ӑмӑртӑвӗнче пӗлтӗр ҫӗнтернипе пичетленсе тухнӑччӗ. Елен Нарпи ячӗ чӑваш литературинче пӗрремӗш повеҫӗ Тӑван Атӑл журналта тухсанах палӑрчӗ темелле. Унӑн хӑйне евӗр ҫырас меслетне аслӑ ҫыравҫӑсем тӳрех асӑрхаса уйӑрнӑ. Чӑваш кӗнеке издательстви малтан унӑн пӗчӗккисем валли ҫырнӑ хайлавӗсене вулакансем патне ҫитерчӗ. 2007 ҫулта Ҫумламан йӑран, каярах Салтак тӳмипе Талпиҫен кӗнекесене кӗҫӗн ҫулхисем кӑмӑлласа йышӑннӑччӗ. Пӑрлӑ шыври хӗвел пайӑркипе Хӗл лариччен ҫитӗннисем валли халь пахалакан Телей патне пин ҫухрӑм кӗнеке те вунултӑ ҫул урлӑ каҫнисемшӗн. Автор калав повеҫӗнче яланах хӑй тӳссе ирттерни ҫинчен ҫырать. Пурнӑҫран илсе ҫырнӑскер, вӑл пиҫсе тухасси ыратупа тухрӗ. Вӑл кӗнеке ҫырӑнса пӗтсен ҫав ырату тамалчӗ. Йӑлтах иртсе карӗ теместӗп, анчах та тамалчӗ, пурӑнма вӑй пачӗ. Апла ку хӑвӑр пурнӑҫран? Хамӑн пурнӑҫран. Елена Нарпи, хальхи хушамачӗ Перепелкина, филологи ӑслӑлӑхӗн кандидачӗ, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӑван литературӑпа турккӑ чӗлхи вӗрентет. Паянхи кун республика пичетӗнче ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен, литературӑра та палӑрма пуҫланӑ чӑваш ҫамрӑкӗсем ун патӗнче вӗреннӗ. Вӗсен йышӗнче Ольга Иванова Австрийская кӗнеке издательствин редакторӗ те. Елена Нарпин икӗ кӗнеки унӑн алли витӗр тухнӑ. Тепӗр хайлава вуласассӑн унта ырӑ шанӑҫ валли вырӑн ҫук темелле. Пурнӑҫ тӳнтерлӗхне мӗнле пур ҫапла сӑнласа параҫҫӗ, шанӑҫ хӑвармаҫҫӗ вулакан валли. Нарпин хайлавӗсенче ун пек мар. Вӗсенче ырӑ ҫути, савӑнӑҫ пур темелле. Темле йывӑрлӑха кӗрсе ӳксессӗн те сӑнарсем вӗсенчен ҫӑлӑнса, хӑтӑлса тухма пултараҫҫӗ, малалла ырӑ шанӑҫпа пӑхаҫҫӗ. Манӑн шухӑшпа, Елена Нарпи ҫыравҫӑ питӗ туйӑмлӑ. Ҫакӑ унӑн хайлавӗсенче те палӑрать. Ку кӗнекене кӗнӗ хайлавсем пирки ҫеҫ каламастӑп, унчченхисемпе те танлаштарса пӑхсан вӑл юрату пирки ҫеҫ асӑннӑ теме те ҫук. Мӗншӗн тесен тӑван чӗлхене юратни, тӑван халӑха юратни сисӗнет унта. Тата пирӗн тӗрӗксен пӗрлӗхӗ пирки те ҫакна асӑрхарӑм. Малтанхи хайлавӗсенче те Азербайджан, Тутар халӗ, Турккӑ. Вӗсем пирки калани пур. Эпир тӑванла пулнине асӑнни те пур. 2021 ҫулта ачасемпе ҫамрӑксем валли чӑвашла ҫырнӑ хайлавсем хушшинче ҫӗнтернӗ ал ҫырӑва автор икӗ повесть кӗртнӗ. Телей патне пин ҫухрӑм тата Кӑпӑшка пӗлӗтсем айӗнче. Иккӗшӗнче те тӗпре этем шӑпи, ҫын чун-чӗри юратупа телейшӗн ҫунни. 2014 ҫулта тухнӑ Пӑрлӑ шыври хӗвел пайӑрки кӗнекене вуланисем унти сӑнарсен Любӑпа Сашӑн кун-ҫулӗ малалла еплерех йӗркеленнипе кунта паллашма пултараҫҫӗ. Литература тӗпчевҫисем каланӑ тӑрӑх, хайлавсем паянхи ҫамрӑксене йӑнӑш утӑм тӑвасран хӑтарма пултараҫҫӗ. Унӑн хайлавӗсенчи ҫамрӑксем, сӑнарсем, геройсем вӗсем тарӑн шухӑшлӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ. Вӗсене вӑл ӳкерсе кӑтартнӑ, ҫырса кӑтартнӑ чухне паянхи пурнӑҫри пулӑмсемпе те ҫыхӑнтарать. Ҫав вӑхӑтрах вӗсен калӑпӑр пурнӑҫри кӑмӑл-туйӑм йӗркисене аваллӑхпа е калӑпӑр малтанхи тапхӑртипе ҫураҫуллӑ туса пыма пӗлет. Хӑш-пӗр авторсен хайлавӗсем, кӗнекери хайлавӗсем пурнӑҫран темскерле те ҫӳлерех, те аяларах, ну уйрӑмрах тӑраҫҫӗ, а унӑн паянхи пурнӑҫпа ҫыхӑнса тӑрать. Турӑ пире кирлӗ вӑхӑтра кирлӗ ҫынпа тӗл пултарать, тет автор. Хӑйӗн хайлавӗсенче вӑл ҫав ҫӳлтен кӑтартакан паллӑсене асӑрхама сӗнет, пӗтӗмлетӳсем туса тӗрӗсрех пурӑнма вӗрентесшӗн. Пӗлетӗр-и, пурнӑҫра нимӗн те халь пулса иртмест. Ҫавна эпӗ вӑт хам пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ темскер пулса иртет пулсассӑн та ку кӗнекере каламастӑп, ахаль ытти чухне яланах шухӑшласа ҫӳретӗп. А ку ма ҫам пек пулчӗ? А ку ҫынпа ма тӗл пултӑм? Ма ҫам пек мана каларӗ вӑл? Ҫавсем пурте кирлӗ, маншӑн кирлӗ. Ҫав пӗтӗмлетӗве тума эпӗ ӗнтӗ хам ҫулсене ҫитнӗ вӑхӑтра хатӗрленсе ҫитрӗм пулмалла. Эп пӗтӗмлетӳсем тӑватӑп. Манӑн хам хыҫҫӑн утакан ҫамрӑксене те ҫавӑн пек пӗтӗмлетӳ тума вӗрентес килет. Пурнӑҫ вӑл ытахаль иртмест вӗт. Эпир курӑк мар шӑтса тухнӑ та ӳсетпӗр темелле мар. Эпир яланах мӗне те пулсан вӗренетпӗр. Пурнӑҫ пире вӗрентет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров.